کارگاه F7 تقدیم می کند. How I enter my house. What's up, fucker? سلام بچه‌ها، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. امروز اومدیم با هم بریم نویر بازی کنیم. از اول از همه یه دونه اتاق منو ببینید. چه اتاق مشتی، یعنی فول آپشن، همه چی داره، اصلا قابل توصیف نیستی که خودتون کپشن با خودتون. توضیح زیادی نیاز نیست. خب بریم. ببینید اصلا بهترین هدفون دنیاست، یعنی یه دونه است، اصلا هیچی. Oh my god! Wow! نگاه کروکشی اصلا خب دیگه اونقدر خفنه دیگه، نمیخوام چیزی بگم. میگیم به هم چیز میکنی، فخر فروشی میکنی، منم میگم نه فخر فروشی نمیکنم، کپشن با خودتون. خب حالا اومدیم. اینم اول چیزو نگاه کنید، خیلی خفنه، من خودم خیلی باهاش حال میکنم، امیدوارم شما هم حال کنید. خب بریم. خب این بازی سال 2011 ساخته شد توسط راکستار. A city on the verge of greatness. A new type of city based not on the man but on the automobile. The car. A symbol of freedom and vitality. شهر لس آنجلسه. اینجوری میکنم خیلی حال میده. Where every man can own his own home and have room to breathe, not be overlooked by his neighbors. آره من اینو اون وقت فکر کنم، آره دیگه اون وقت گرفته بودم اینو تو کامپیوتر بازی کنم، یعنی کامپیوتر اربده ناله میکردم اینو باز کنم و همه گفتیم واو چه خفنه، چه کیفیتی. بعد خیلی چیز سنگینی بود اون زمان دیگه، کامپیوتر نمیکشید. بعدش دارم وسط گیم دارم توضیحات میدم ولی اشکال نداره، چیز خاصی نمیگه. بعد یه چیزی میخواستم بگم یادم رفت. آره کامپیوتر نمیکشید. بعدش هم آره این باید انگلیسیتون قوی باشه چون میخواد کیسا رو حل کنید، همون چیزا رو. کیسا چی میشه؟ حالا ولش، کیسا رو خودتون میدونید دیگه. کیسا رو حل کنید باید انگلیسیتون قوی باشه که بفهمین چی میشه. اون وقتم که من بچه بودم هیچی از انگلیسی سر در نمی آوردم، همینجوری بازی میکردم، نمیدونستم چی میشد. خب حالا اومدیم بعد سالهای سال اومدیم نویر رو بازی کنیم دوباره بعد سال. A 20th century city that will become a model for the world. A city that has no boundaries. That will stretch as far as the eye can see. اون علامت ایلومیناتی بود، دیدید؟ یه دونه چشم بود. خب بیشتر بازی ها هست، دو چیز هم GTA هم هست. In the Marine Corps, you deal with the chain of command. Mistakes get made, but you deal with them. You know what you're fighting for, that you're on the same team. من اینو یه ذره بازی کردم کلا، ببینم چطوره. شاید اولاش یکم حوصله سربر باشه ولی وقتی چیز یکم بازی میکنید کیسای سخت میاد، خیلی خوبه، جریانش هم خوبه. اگه بفهمید چیه کیسه خفنه. اولاش یکم حوصله سربر، پارچای بعدی انشالله بهتر میشه. آره راستش هم چیزه
نظرسنجی داشته بودم کانال تلگرام که الی نویر بزنیم یا اوتلاست یک پارت دومشو بذاریم. چیز شد برابر شد 50-50. گفتم الی نویر بازی جدیده واسه همین اولینو بریم. اول که منظور واسه این چیز وای آره اینو بریم. سلطان ماشین روندنم. هند بریک هم داره. اون زمان هند بریک هم بود. اوف. Alley crime scenes 10:10 p.m. Floyd Rose, homicide. You might back up? Yes, sir. Phelps and Dunn, Wilshire Division. We had a shooting took place down this alleyway. We have the Vic, Scooter Payton, Yeah, a Negro male bagged up on his way to Central Park. Witness says a tall white guy, our shooter, put 2 in the Vic's head and then threw his piece. I need you guys to try and recover the gat. You want us to look anywhere in particular? Give it your best shot, guys. The dead guy's a low life. I'm not expecting any miracles here. And if we recover the weapon? Bag it and return it to technical services. من چیزو توضیح نمیدم. Happy hunting. بازی و اون چیزایی که میگن اتفاقایی که میفته رو من توضیح نمیدم. حالا خیلی کامل نمیفهمم ولی بازم یکم میفهمم دیگه. اونا رو توضیح نمیدم. اگه تو کامنت ها بخواید از این به بعد از ویدیوهای بعدی توضیح بدم. سعی می‌کنم چقدر که میدونم توضیح بدم. پس حتما زیر کامنت ها بنویسید که توضیح بدم یا ندم. خب بریم. Look at this junk. Advice? Have a good look around. It could be anywhere. It's not my job to pick through other people. Dr. Fontaine, could I have a word? Of course, young man. I really enjoyed your lecture, Doctor. Psychiatry seems to have a tremendous amount to offer. Why, thank you. I'm always happy to receive acknowledgement for my work. The mind is the last great mystery in medicine. Are you thinking of specializing, Mr. Sheldon, or Courtney Sheldon. I'm only in second year, Doctor. They fast-tracked me a year because of my experience during the war. Ah. That's what I wanted to talk to you about. Battle fatigue and collapse under duress. Can it be helped? I would say yes, given the right set of circumstances. Trauma forces the mind to close down, retreat in on itself. We try to find ways to unlock the mind again through a combination of therapy and drug treatment. Hypnosis and therapy are powerful tools in the right hands. این یه دونه چیزه جدا از چیزیه که ما بازی میکنیم. یعنی اینا اتفاق افتاده یه چیز دیگه است کلا. So far away. It's like he's wandering. You went through a lot together. Yes, Doctor. Give me his details and I'll make a prognosis. I have a number of clinics in Los Angeles, Courtney Sheldon. And your penance, or your friend's help, is to come and work at one of them in your spare time. With what little spare time a medical student has. Is that a deal? Is it ever? I can't thank you enough. I'm not promising a cure, Courtney. I want you to remember that. Every physician has patients that he cannot hope to cure, for whom he can only smooth the path to death. خیلی تموم شد. خب اینم که چیزی نباید باشه. Optimistic goal. Optimistic goal. خب دیگه من چیز نمی کنم. اینجاها رو رفتم یکم میدونم که زیاد وقت تلف نمی کنم. Shooter put him up against the wall and blew his brains out. Hell of a way to go. برو دوباره زن. Doesn't really matter how you go once you're gone. Don't get all deep on me, Phelps. Ralph, there's something on the rooftop. How the hell did you see that? واقعا چه جوری Reflection in the window. نمیفهمم. Looks like it might be our weapon. I'm gonna see if I can find a way up there. All right,
Don't hurt yourself. چش. The gun's up on the roof, right? So we need to find a way up. کجایی تفنگ بیا پیدا کردم. نگاه کنیم ببینیم. بابا نگاه کن قشنگ. آها. Smith & Wesson serial S7189. چیز تفنگو نوشتیم، مدل تفنگو. 2 rounds fired. Instead of dropping it down a drain, our shooter hoists it up here. Interesting guy. خب دوتاشو زده، 4 تاش مونده. خب We should follow up on this now before the perp tries to leave town. We have the gun, Cole. Let's take it back to Central. We could get a commendation. Could show some initiative, Ralph, and see if we can come up with an owner. That's a long shot, Cole. It's a pretty fancy gun. You know a local gun store? Sure. There's a place a couple of blocks from here. خب بریم گانو کرونا بریم پیدا کنیم که Sure about this. It's not really our gig. No harm in doing some digging. The suits didn't seem to give much of a damn. Such a little Boy Scout, Cole. You can't wait to get out of that uniform, can you? خب You'd rather بریم round up ببینیم این drunks and چیزه help old کجاست. ladies across the road? آها من پشیمون شدم باید توضیح بدم. میدونین چرا؟ چون ساکت میمونه، اصلا این چیزی نمیمونه من بگم، باید یه چیز بگم. آقا شرمنده ریدیم. خب آقا من توضیح میدم، یه چیزایی میگم خیلی ساکت نمونه. فکر نمی‌کردم اینجوری بشه. یوتیوبر اکسپریانسز. انگلیسی هم که خب چیزا رو نگاه کردیم، تفنگو که از مدلش رو نگاه کردیم، بعد گفتیم که بریم نگاه کنیم از کجا خریده، چون این هر تفنگی که میخرن یک کدی داره، مینویسن کی تفنگو خریده و تفنگا مثلا فقط مخصوص یه جا هست. مثلا این تفنگو فقط میتونید یه جا پیدا کنید، یه دونه اسلحه فروش. کامera درست شو. مربرم بزنی میگه کجا باید بری. سلطان دریفت. فرمونه چیزم خیلی عجیبه، اصلا یه جور اینو بزنیم، اینو بزنیم، هنوز کار نمیکنه. آژیرش رو میخواستم چیز کنم نشد. بچش. سلطان ریسینگ ایران. خب رسیدیم به اسلحه فروش. Gonna start 10:26 PM. بریم وارد شو. بسم الله. سلام علیکم. چطورید؟ Can you tell us anything about this gun? Smith & Wesson, model 27, registered Magnum. Chambered for .357, nickel-plated with pearl grips. Same gun used by General Patton. You're not suggesting he's the owner? No, I'm not. You seem to know a lot about the weapon. I ought to. I sold it. You know, this piece will stop a rhino. These babies are only available special order. Here's my Smith & Wesson order book. You mind if I take a look? Be my guest. This is about something bad, right? خب گفت در مورد چیز توضیح بده، این گانه که پیدا کردین توضیح بده. این هم یه چیزایی گفت. Model 27 with pearl grips, Cole. You see it on there? مدل 27 پرو نم چی؟ خب اینا آیتم هایی که خریده، باید اینا رو نگاه کنیم. آیتم 27 4 پالیش نیکل پیرل داره. We're in luck. Errol Schroeder, 203 South Glass Street. Ordered the gun in February 46. دیدید مثلا یکی تفنگو میخره، اسمش و اینا رو مینویسه، آدرسش هم مینویسه. خب الان ما پیدا کردیم که کی چیزا خریده، کی این تفنگو خریده. خب ما هم پیدا کردیم. Let's see if he's at home. Owning the gun doesn't prove he pulled the trigger. Okay. In for a penny, in for a pound. Lead the way, Gunga. گفت که به پلیس بگیم، اینم گفت نه، بریم ببینیم خونه است یا نه. بعدش گفت که
خریدن تفنگ دلیل نمیشه که اون کشته باشه آدمه رو. Now that wasn't so hard, was it? Just because we're in uniform doesn't mean we can't use our initiative. I guess so. Seems a little too good to be true. One-of-a-kind murder weapon bought locally using a real name? If Schroeder's our shooter, he's no criminal mastermind. Most of them aren't. That's why they get caught. And 2 out of every 3 crimes are done on impulse. Another fact from the Phelps Encyclopedia of Thin Air. You really are full of it. کیفیت بازی خوبه. فیساشون چیزه بده، ولی از دور اون یکی کوالیتیش خوبه. راضیه. شما هم راضی باشید. سال 2011 ساخته بشه شده. ترماس رسیدیم. اون کسی که تفنگ خریدی اون آپارتمانشه. تنو 60 39 PM. برو چی رفته. دورز آلویتون. به این درم میتونی وارد بشی. یه چیزی بود اینجا یادم رفت. اون چیزی چی بود؟ Schroeder, apartment 2. آپارتمنت 2. خب یعنی واقعا مثلا تو ساختمون می نویسن که تا کدوم طبقه ای؟ تا آمریکا. نظر شما چیه؟ تو کامنت ها بنویس. آپارتمان 2. خب اینم 2. What do you guys want? I'm Officer Cole Phelps. This is Officer Dunn, Wilshire Division. You're the owner of a Smith & Wesson Model 27 nickel-plated with pearl rims? I might be. What of it? And you'll be surprised to know that Scooter Payton was murdered tonight with your gun. میگه با تفنگ تو کشته شده. Scooter? He works for me. میگه اون واسه من کار میکنه کسی که کشته شده. تفنگ منم اینجاست. اینجا گذاشتم. بوم پشماشی اینجا نیست. You're under arrest, Schroeder. No way. You're not taking me down for this. You ready, tough guy? Huh? That was a very bad move, Schroeder. You started. برو. بزن. چی شد؟ جا خالی. پشماش ریخت. الله. اینجوری. Ralph, you all right? I'm fine. I hardly felt it. He's lucky he caught me off guard. خب حالا Keep یه an eye on چیزایی Ralph. نگاه کن. I'm gonna take a look around. List of names and a series of numbers. Floyd Rose's name is in this book. Phelps, we can come out of this all bright and shiny with a commendation. Or stick our schlongs in a hornet's nest. Call it in, partner. And leave the book where you found it. خب دیگه گفت که Phelps, badge 1247. زنگ زد به مرکز پلیس بگی بیان. ما الان پلیس ساده ایم. این کارا به ما مربوط نیست. خب مثلا ما میدونی چیکار میکنیم؟ حساب کنین رو نگاه کنیم من بگم. خواستم پرت نشه. حساب کنی بگم. آره ما پلیس معمولی هستیم، یعنی نمیتونیم مسائل رو حل کنیم. فقط مثلا اونا چیزایی رو که میبینیم به پلیس میگیم دیتکتیوا. مثلا شیرلوک هومز دیتکتیو بود. اونا میان نگاه میکنن مسائل رو حل میکنن. ما مثلا سعی کنیم نظم رو برقرار کنیم، کیسا رو حل نمیکنیم. اونم گفت دیگه به ما مربوط نیست، بقیه‌اش زنگ بزن دیتکتیوا بیاد حل کنن. ما هم کار کردیم. Fucking sons of bitches, get in this line now before I lose my temper. Excuse me, Sergeant, but excuse me? Fuck you. You say another word and I'll break your fucking head and have you in the brig. Some of us are here for... I know why you're here, asswipe. I'm having a bad day, Private. Some people don't seem to want to get on this bus. I didn't ask for your help. He didn't ask for your help. Can you believe this guy? Who are you two? Abbott and Costello? Here for OCS, Sergeant. So it's the three fucking stooges and you're here for OCS. God help this fucking country and the USMC.
ما اومدیم آموزش ببینیم مثلا مثل سربازی چیزی. What are your fucking names? Phelps. Kelso. Merrill. Kelso. Any other gentlemen for OCS? آپشن اینم داره شکسته یکم زیاد over there. This bus is for MCRD. This bus is for men who want to fight. پشماشون ریخ. Why are you crying? خب دوستان اینم بود از این ویدیو. امیدوارم که حتما خوشتون اومده باشه. لطفا ما رو لایک کنید، سابسکرایب کنید، چون من بدون ساب و لایک شما هیچی نیستم، واقعا هیچی نیستم. پس منو حمایت کنید. مرسی، ممنون. زیاد کار سختی هم نیست، اینجوری دکمه رو میزنید ساب میشه. خب اونقدر بزنید اینجوری جر بخوره دکمه سابسکرایب و لایک. بعدش هم که آره حتما نظراتتون رو بگید تو کامنت ها که زاویه دوربین چطور بود، اصلا بازی چطور بود، ادامهشو برم نرم، خوشتون اومد یا نه. بعد همین دیگه. عضو کانال تلگرام ما هم بشین، تو دیسکریپشن میذارم زیر ویدیو آیدیشو. همین دیگه، تا ویدیوهای بعدی خداحافظ. پیس اوت.